for future purpose. Example, एक बड़ा मशीन है which cost around 10 lakh rupees, जिसका लाइफ है 10 years. 10 years के बाद this machine will become scrap, and what will it have? A value which is nil. सोचो एग्जाम्पल, तो 10 साल के बाद आपको क्या लगेगा? 10 लाख रुपया लगेगा एक मशीन वापस से खरीदने के लिए. तब क्या करोगे? It is not a small amount, it's a huge amount. That is why we have a concept of depreciation. The concept of depreciation says that कि we should reserve certain amount every year so that after the end of the life of this asset, वो amount utilize हो in order to pay off, in order to have the new machine. Well, depreciation का एक formula है. The formula is value of the assets, right, minus scrap value. Value of the asset can be cost of the asset as well, divided by the lifespan of the assets. Okay, divided by the life of the assets, you can say. अच्छा, what is the cost? मैंने यहाँ कितना लिखा है? 10 lakh rupees. What is the scrap value? Scrap value कितना लिखा है 10 साल के बाद? Nil means zero. Okay. और life of the asset कितना है? 10 years. So it means 10 lakh में से 0 minus करूँगा, it will be 10 lakh only, divided by 10, which will make it ये क्या है? This is nothing but depreciation value per year. Depreciation value per year. मतलब हर साल मुझे 1 लाख बचा के रखना है ताकि 10 years के बाद 10 लाख मेरे पास यूटिलाइज, मतलब मैं यूटिलाइज करने के लायक हो जाऊंगा, मेरे पास इतना पैसे रह जाएंगे. ओके, दिस इज हाउ द कॉन्सेप्ट वाज formed. This is known as fixed method or straight line method of recording depreciation. There are two ways of recording depreciation. If someone asks you on the 4th year how much amount has been accumulated for the purpose of depreciation, what will you write? चौथे साल में कितना डेप्रिसिएशन एक्यूमुलेट हो गया होगा? हर साल आपको 1 लाख रखना है, तो 4 साल के बाद आपके पास कितना एक्यूमुलेट हो चुका होगा? 4 लाख रुपीस. नाउ सिमिलरली इफ आई टेक अनदर केस, सोचो एक मशीन है. व्हाट इज द कॉस्ट ऑफ द मशीन? 5 लाख रुपीस द कॉस्ट. Okay, then what is the scrap value? What is scrap value? कि भाई यूटिलाइज हो जाने के बाद, इसके लाइफ खत्म होने के बाद, लाइफ ऑफ द एसेट, सोचो लाइफ ऑफ द एसेट इज 3 years, 3 साल ही चलेगा ये. What is the scrap value? Scrap value is, सोचो प्रिज्यूम करो the scrap value is 2 lakh and you have to record depreciation as per straight line method or fixed asset method या फिर fixed asset method. What will you write? First you will calculate depreciation. For depreciation per year will be how much? Cost of assets minus scrap value, life of assets. अच्छा, कॉस्ट ऑफ एसेट कितना है? 5 लाख रुपीस. ओके, व्हाट इज द स्क्रैप वैल्यू? 2 लाख रुपीस. व्हाट इज द लाइफ ऑफ एसेट? 3. तो 3 लाख डिवाइडेड बाय 3, oh wow, 1 lakh. So this is the depreciation per year that we have to accumulate. अच्छा, 3 साल के बाद कितना अमाउंट डेप्रिसिएशन कलेक्ट होगा? अगर यही क्वेश्चन